nelitum aphan sini chorolo, nanglitum ladak nangkahumri pen, lapen lapuson karju pon thelo apot. Nelitum pini ladak labangso pherangke amei kepha abangke nelitum non hejong nelitum along isi video nelitum thek pon long-iklo. Lasi la sitame video langlo, osomar atum aphuthak labangke alanglitum lahai kachoklem mate lahai ot langno mate video langno kapon kaselam nelitum along thek pon long, lasi nelitum abang non labangso video aphuthak si nelitum abangke keningje dam kangtung. Athe lahai osomar atum non kacharli arta lang, alanglitum lapuson video langno mate lason viral lahai kebonai thap thedetji aphansi alanglitum aphansi choningri pon ingtung. Athe alanglitum ajok atum sitame school life komane pen lapu aning chehang lo ba lapuson dolo pusitame alanglitum abang lake alang che-maintain pame nangji apotlo. Non so lapuson video viral pen social media platform ke ba labangke chokche. Athe nelitum sitame kosonlo WKSA pen sitame therak dun do kosonsi dolo. Kacharli osomar pu pulo tangte pi apotsi lapuson le klem rong ma, lalo number isi abangke. Lasi alanglitum nahok college le dun sitame lapen school along le charli pusitame kacharli ahut pute kacharli si alanglitum paphrang pa nangji apotlo lapen kacharli nangsi alanglitum mang-e nangji apotlo. Alanglitum ning chehang le do pusita lake alangtum aningkan pu, ningkan hini kethom pu lapuson chechak ra, lake mo ke alangtum chingki chethante lake thang alam ave, nelitum pudunde jongdunde sitame non lapuson kacharli arta ahut si lapuson jongsi ot langno mate video langno klem pon rong pute lake kechokche thekpiklo, labangso society mate Karbi Anglong aphan ke nongno si dokoklo, kacharli osomar aphan ta kachere nangji akenangsot ke lalo. Lapen lahai osomar atum konat arong lone labang non nelitum sitame ridar ribom lang, lapen nelitum ribomlo. Lapen ethe abangke ako puthot nelitum choningri pon kangtung abangke la All Karbi Anglong Rong Asar Amei alanglitum aphan sitame isi kachoningri dam kangtung abangke lahelo, lahai osomar atum aphan nahok arong amekar sitame nanglitum sitame lahai osomar aphan kiri ketarli ra nangcherap dun asonte pusi nelitum pen choningri pon. Lapen non abangke ilitum ladak Karbi Anglong ke customary aron sitame, customary law aron sitame kachepangtang pon nangji akenangsot. Athema non so social media ilitum theklongpo. Konane ke lason tangho, konane ke lapu tangho. Pusitame lahai amonit atum ke nahok kedo sitame arong kedo vekji. Ba rong asar sitame do vekji. Lapotsi Karbi Anglong Rong Asar Amei atum aphan sitame choningrilo. Nanglitum sitame labangso osomar banghini bangkethom ladak do video along latum keklem thap kedam thap kepaklang thap lapuson do. Lasi lahai osomar aphan sitame kiri kakuru along nangcherap dun thap pusi choningrilo. Lalo. Alangli achor dovek pensi ako lapuson bangsa pimar aphan mek langno keklem pu asonsi nelitum arju pon long, lasi la sitame ko-an ahok lone lapen nelitum sitame nonsi arju horbomlo lapen ri sitame tarlibomlo. Lasi alanglitum aphan sitame kachoningri abang lahelo. Non het jong ilitum a-viral a-video isi pen isi, isi pen isi. Lasi lahai abangke choklo, klemre non pusi nelitum abang choningri ponji WKSA ahin pen ke. Lasi alangli labi sangpo alangli Yuvraj Bey pusi nelitum karjulo. Lasi alangli abang ahok lone kali lone labang nelitum si nonsi ri ponbomlo lapen tarli ponbomji pusi nelitum nonsi si ponbomlo. Lapen lason abangke choklem thede si kemeji bon, athema so arlo atum aphanta akeraikom ke ahok lo tema avepik hangjang nelitum tame chinilo. Sitame so arlo aphan raikom ave pu ajoine pensi komane asarmar si komane asarpimar along lapuson ot langno mek langno ke choklo ington non pusi nelitum ahin pen abangke choningri ponji. Athe Karbi Anglong ilitum achivet adang along si ilitum lapuson chere thekthe ba Karbi akhei nangchinghon thekthe ba sarpimar sarmar ba man chipi thekthe pote kopi ilitum aphan abang aso atum nang nelitum choidetji bang akhei atum lahelo. Lasi non nelitum choningri dam kangtung abangke kethe keding atum aphan sitame non akedam lason la temon langno abang dopik hangjang lo ta Karbi Anglong lo. Sarpimar sarmar kangbo sitame dopik, lasi nelitum abangke non kachoningri dam kangtung ke la All Karbi Anglong Rong Asar Amei atum sitame nanglitum sitame sarpimar sarmar kangbo along abangke ba sarpimar sarmar alam along abangke nanglitum ta nangcherap dun pen kangsai ponji akenangsot customary law aron pen tame nanglitum sitame ingsai pon asonte mesenji. Athe nelitum ta chisong ponbomlo ba nelitum sitame raikomji aphansi nanglitum pen arjaplo sita nelitum ta so arlo asong apotsi nelitum ta un-an pen nangcherap dunpo, nelitum ke non Karbi Anglong chot lo kali, nelitum Guwahati ba Delhi sitame nelitum abangke angtong isi angtong abangke pali aphansi nelitum sitame bor-i ponbom dak Karbi Anglong alam aphuthak kopi akesung si kedo ma puke nelitum sitame non arjap ponbomlo, lapen nelitum sitame angsong sitame kepali ponbomji aphansi nelitum tame bor-i ponbompo lalo. Lapen ithe abangke ko neli choningri dam kangtung la kadokave la council kangni prong EM atum aphan ba politician atum aphan sitame. Lason ilitum Karbi Anglong nongno mate lason otlangno meklangno keklem arat abang ke ithe pen abang kacharli ahut kedo kethak adim kemesen kave pen ta jongdam ilitum. Athe pi apot ma pulote kacharli ahut alanglitum mathapo komane ahem alongsi dodunpo. Komane ahem dodunpo haladak pen sitame akivik ason dokok titi. Alangtum kacharli amen pen dodunpo, kopine ke lason det, kopine ke cholang rem det ba kopine ke lason amek langno detpo, laso kamatha kesung ma lason a-problem pen pahem amethang hem le pute chedamdede ba ladak sitame dodun long pameme pu latum aphi atum abang akeheno len damji lason ta theklong. Lasi kadokave lason avarsai kipi pon mesenji aphan ke isi kacharli aboha di a-constituency tin along sitame isi hostel ason bi pon ra, kecho lapen kedo adim abang isi hubida pi pon ra, rong aso atum akeduk det atum akeboi det atum asomar atum ladak kacharli pen. Lake le alangtum school abang ke private along le dun sitame ba gov school along le dun sitame thang alam ave sitame kedo lapen kecho adim abang jongsi mesen aboha bi pilo lapen kecho adim tame thik pilo constituency tin along pen ta isi isi lason akerap jongsi rat atum aphan mate rong aso kedo keboi det api apo atum asomar aphan kacharli thekthe lason atum aphan jongsi lason akeme adim aklong thik pi pon asonte me parji pusi nelitum WKSA ahin pen choningri pon. Lahei. Kangtung abang ke school di alanglitum school charli pupo, school kedun pupo. Sitame hadak ma school along keledun ne keledundelo ne. Lapen api apo atum sitame ahokpet school kedun pulote chelangdun chet asonte me parji lapen hadak school along sitame teachers atum tame non nelitum labangso video aphuthak non nelitum ningje pakeng rong ban kachethan chepariji aphansi non nelitum ladak mei phalo lasi school teacher atum sitame itum choningri abang ke lahelo. Lahai osomar atum nahok college le dodun charli sita ba nahok school le porhe pu sita nanglitum ta lahai osomar ta theklong pulote nanglitum sa nelitum aphan nangkethanji aphansi choningri ponlo. Athe pi apot ma pulote alanglitum non lahai nangklemlo. Ako lasonsi nelitum ingsaidunde ba paridunde pakengdunde pulote ako mo next pen ke belek osomar atum sitame lason cheplang det tahaiji, lapusi itum kacharli ta nongno dokokji lapen school student pupo arjuno det. Lasi non nelitum abang ke lahai osomar atum sitame ritarde bom-iklo lapen ako aphuthak nelitum longlo, longloklo putangte nelitum ako lo aron pen sitame alangtum aphan sitame hodai ponpo. Lapen nelitum ta le kangsaiji pu kali, ako dothulang la rong asar amei atum, Karbi Anglong rong asar amei atum sitame choningri ponlo alangtum sitame labangso alam aphuthak nangcherapdunji aphansi. Lalo.